Komið sæl. Í þessum fyrirlestri ætlum við að ræða nýtt hugtak í forritun sem við höfum ekki fjallað hinga til. Og það það sem að heitir á ensku exception handling eða á íslensku meðhöndlun frábrigða. Það segja það sem að frábrigði þá talað hérna sem exception. Og handling hérna meðhöndlun. Og það fyrsta sem við gerum þá að kíkja á þessi grundvallaratriði í tengslu við þetta efni. Það sem við þurfum að átta okkur á kannski hérna í byrjun að stundum einfaldara að skrifa forrit með því að gera hreinlega ráð fyrir því að ekkert óvenjulegt eða óæskilegt geti gerst eða eitthvað vitlaust geti gerst. Og þegar að forritið virkar fyrir það sem að við getum gert að séu þessi svona venjulegu tilvik, þá getum við eftir á bætt við kóða sem að meðhöndlar þessi sérstöku eða óvenjulegu tilvik. Það að segja frábrigðin. Svona meðhöndu frábrigða mjög oft nú notað til þess að bregðast við einhverjum svona villu situasjónum sem kom upp. Og eftir að villan hefur verið meðhöndluð, þá litið á það þannig að hún að ekki sé að ræða villu lengur. Og þetta mjög algengt í tengslu við föll til dæmis að það svona dæmigerð notkun á villumeðhöndlun meðhöndlu frábreiða að við höfum föll sem að þurfa einhvern veginn að bregðast við svona einhverju sérstökum tilvikum og við meðhöndlum það þessi tilvik á mismunandi máta eftir hvernig fallið notað. Þannig að til dæmis ef að fallið notað af mismunandi forritum, þá gæti mitt sérhvert forrit þurft á að halda mismunandi aðgerðum þegar þetta sérstaka tilvik kemur upp. Nú, hvernig gerum við þá svona exception handling í C++? Jú, það sem gerist að ákveðin forritunarsöfn eða manns eigin kóði gefur raunverulega merki og það kallað talað það á enskunni to signal sem gefur einhver merki að eitthvað óvenjulegt hafi átt sér stað. Og í fræðunum þetta kallað throwing an exception. Eða á íslensku myndum við segja kasta frábrigði. Throwing an exception. Nú, á einhverjum öðrum stað í forritinu, þá setjum maður þá einhvern kóða sem að meðhöndlar þessi sérstöku tilvik. Og þetta þá kallað á enskunu handling the exception eða sem meðhöndla frábrigðið. Þannig að það mjög hérna mikilvægt að gera sér grein fyrir þessum mun. Annars vegar að maður kastar frábrigðinu á þeim stað þar sem að eitthvað óvenjulegt hefur gerst og svo einhverjum öðrum stað í forritinu getur maður meðhöndlað frábrigðið, brugðist við því raunverulega. Og svona til þess að koma okkur að stað í þessu, þá skulum við kíkja á svona mjög einfalt dæmi. Og athugið það að svona meðhöndu frábrigða, það er nú gert ráð fyrir að það sé nú nota svona frekar og sparsamann máta og í einhverjum, undir einhverjum svona kringustæðum sem eru yfirleitt ekki hægt að búa til í einhverjum, sem er ekki raunhæfa kringustæður í einhverjum svona litlum dæmum. En við ætlum satt sem áður að hérna kynna efnið, að nota svona eitthvað mjög einfalt dæmi
Og í þessu dæmi er það þannig að við ætlum að gera ráð fyrir að mjólk sé svo nauðsynleg að við hún er til í raunverulega endalösu magni. Svona, we almost never run out of it, eins og það segir hér. En samt sem áður viljum við að forrita okkar geti þó brugðist við þeirri óvenjulegu eða sérstöku eða því sérstaka tilviki, óvenjulega tilviki þegar að við eigum ekki þegar mjólkin er búin. Það segir when we run out of milk. Nú, hvað myndum við gera til þess að meðhöndla svona bara þessa venjulegu stöðu að það segja þegar við eigum nóga mjólk? Já, hérna er svona tói example að við hérna byggjum notandunum að slá inn fjölda donuts. Kleinu syngja er það ekki. Með hérna þess að sé inn setningu hér, sé inn donuts. Nú síðan á notandunum að slá inn fjölda mjólkuglasa. Það er hér, sé inn gogo gogo milk. Og svo ætlum við að reikna út hérna eitthvað donuts per glas. Þess að fjöldi kleinur hringja á per mjólkuglas og við gerum það hér með þessari setningu að því að við erum að nota hérna typecasting breyta nöfnilega milk sem er væntalega integer breyta yfir í double hér til þess að fá yfir double tölu hérna vinstra megin við gildisveitingamerkið og svo skrifum við hérna út donuts, svona margi donuts, svona mörg glösa mjólk og you have DPG, þar að segja þessi breyta sem útreiknu hérna, donuts per glass of milk. Þetta þessi venjulega situasjón, þar sem við erum að gera ráð fyrir að ekkit geti farið úrskeiðis, það er ekkit sérsta tilvik í þessu, eða óvenjulegt. Ef að hins vegar við erum ekki með neina mjólk, þá þýðir náttúrulega það að þessi kóður sem vorum að skoða, hann endar í, hefur í för með sér deilingu með nulli. Hann hefur í för með sér deilingu með nulli vegna þess að þá mjólk hér, fjöldi glasa mjólk, null. Og þá náttúrulega værum að ræða hérna keisluvillu ef við förum að deila með nulli. Þannig að það sem við gætum gert að við gætum bætt við einhver yfskilirði fyrir þetta sérstaka tilvik og það væri hér það sem að við erum með kóðan eins og hann var áður, hérna erum við með donuts og milk sem eint, við erum með donuts per glass sem double hérna eru setningarnir sem að byrja notandunum að slá inn donuts og milk og svo erum við einfallega með yfsetningu sem segir bara ef að milk er minnið saman sem 0 þá er allt í fína eða fyrir ekki þá erum að ræða sérstaka tilvikið öllu heldur það er að segja við höfum svona mörg donuts but no milk go buy some milk annars erum við með þetta venjulega tilvik ekki neitt sérstakt og það sem við reiknum út fjölda donuts per milk og allt í fína og þetta er þá vantar leiðin sem við myndum nota með að við að hafa aldrei kynst exception handling svona myndum við væntanlega að forrita þetta með því að nota bara if setningu sem að það sem að fyrra ifið hér eða if hlutin er raunverulega villu hlutin þetta er villu hlutin hérna. Þetta er sem við erum með einhvers konar error checking hérna else hlutin er þá þessi venjulegu hluti það sem ekkert sérstat hefur átt sér stað nú þetta tiltekna forrit getum við endurskrifað með því að nota frábrigði. Það sést á þessari glæru hér. Það sem að við sjáum hérna núna nýtt lykilorð sem við höfum ekki notað áður sem heitir try og því fylgir og try er hérna innan blokkar eða öllu heldur try er á eftir try lykilorðinu kemur blokk og þegar blokk genið líkur þá kemur hérna cuts lykilorð og svo blokk opnast og blokk lokast. Þannig að við þurfum aðeins átt okkur á því hvað þetta þýðir. Við getum sagt sem svo að í try hlutanum þá ætlum við okkur að reyna að framkvæma eitthvað tiltekin kóða. Ef að eitthvað sérstakt eða óvenjulegt kemur upp þá ætlum við þar inni að kasta frábrigðinu eða throw an exception og með höndlana síðan að lokum.
eða meðhandla frábrigðið. Við skulum sjá hérna. Hérna erum við bara með þessar setningar sem skrifa út á skjáin og lesa af skjánum, þannig að fjölda donuts og fjölda mjólkurglasa eins og áður. Og svo hér erum við með if setningu eins og vonum reyndar með áður, þannig sem við segir if milk er minni jafnt á 0. Þá í staðinn fyrir að skrifa út einhverja villutilkynningu hér eins og við vorum með áður, við skulum aðeins hoppa yfir í forritið eins og við vorum með áður, það er að segja ef að milka minni jafnt á 0, þá skrifast hérna út villutilkynning, en núna þá köstum við frábrigðinu eins og það heitir, we throw an exception og við segjum hérna throw donuts. Skoðum aðeins á eftir hvað þetta raunverulega þýðir, en ef að þetta mun ekki eiga sér stað, þetta sérstaka eða óvenjulega tilvik mun ekki eiga sér stað, nú þá keirum við bara þær setningar sem að við vorum með áður, þar sé að rekna út fjölda donuts per glas. Og athugið það að ef að þessi hluti hérna með það sem við verum að kasta frábrigðinu, ef að sá hluti verður ekki virkur, þar sé að ekkert óvenjulegt gerist, þá mun bara seinni hlutin á kóðanum hér keyrast og þessi catch hluti mun ekki keyrast. Catch hluti mun ekki keyrast nema hann passi, nema hægt sé að grípa eins og það er sagt, grípa frábrigðið sem einhver kastar. Það er að segja, ef að milka minni þess að þess að 0, þá mun frábrigðinu hér vera kastað, throw donuts. Og það þýðir það að þessi hluti hér, catch hlutin, sem að kallast exception handler, hann mun grípa frábrigðið, hann mun fá, hér skilgreinum við int e, þannig að e stendur hérna fyrir exception, og hérna er verið með þetta að henda donuts. Hvað er donuts? Jú, það er integer. Þannig að það er verið að típan eða tægið er donuts sem að passa við tægið hér í þessum kallsluta og þá skrifast út villum meldingin hér þegar búið er að grípa þetta frábrigði. Og hérna maður spyrja sig ja, hver er munurinn raunverulega á þessu hér með frábrigðinu og því sem við vorum að skoða hérna með þessari else setningu. Já, helsti munurinn er kannski sá að við erum búin að aftengja dáltið þetta sérstaka tilvik og hvernig við að bregðast við því. Við sjáum hér að við finnum að hér er eitthvað sérstakt tilvik í gangi, þá köstum við frábrigðinu og svo er það ábyrgð einhvers annars kóða í þessu tilviki þessara kattsluta hérna niðri að bregðast við þessari óvenjulegu stöðu sem upp kemur. Og það er fyrst og fremst það sem er gott vegna þess að við gætum vilja bregðast við einhverju frábrigði á marga mismunandi vegu eftir því hver er það sem að væri að kalla á þennan eða nota þennan kóða hérna. Nú ef að við skoðum þennan kóða, þetta er kóði 16.2 í bókinni, og við keyrum hann, enter number of donuts, sem ég sé með 6 donuts, og ef ég er með 2 mjólkurglös, þá skrifast út 6 donuts, 2 glasses of milk, you have 3 donuts for each glass of milk, end of program. Allt í fína. Vegna þess að frábrigðinu hér var aldrei kastað, fjöldi mjólkurglasa var stærri 0, ekki minnið að sama sem 0. Og þar með bara keyrði þessi kóði hér, kallhlutir var aldrei virkur, það var ekki hægt að grípa neitt frábrigði vegna þess að því var aldrei kastað og forritið keyrði til enda. Ef við hins vegar keyrum þetta aftur og núna segjum við number of donuts, ja, 6 og enter number of glasses of milk og segjum 0, nú þá kemur 6 donuts and no milk. Go buy some milk, end of program. Akkur er það? Já, ef að mjólkur eða glasafjöldin er hér minnið það saman sem 0, þá köstum við frábrigðinu hérna. Og þar með mun þetta ekki keyrast. Um leið og frábrigði er kastað, þá keyrist ekki restin af kóðan. Vegna þess að þá erum við búin að reyna að keyra kóðan, en það kom upp eitthvað sérstakt tilvik. Og síðan er þá aðtoga, er einhver exception handler sem getur gripið þetta frábrigði,
Já, það passar hérna við að vera með integer tag hér í donuts og hér er einmitt frá, hérna er exception handler sem gerir ráð fyrir að fá integer parameter og eða getur brugðist við exception og tæginu integer og þá skrifast út einmitt e-donut sem e er þá fjöldi donuts hérna, þess vegna fengum við 6 donuts en no milk, go buy some milk og case closed. Býðum við. Hérna vorum við. Og þetta erum við búin að skoða, já. Nú, ef við skoðum þetta svona í þá aðeins meira detail, þá sjáum við það að þessi kóður sem er kasta frábrunnið, það sem við verum að athuga hvort eitthvað sérstakt eða óvenjulegt sé í gangi, hann er inn í þessari svokallu try block. Og inn í try blokkinni er líka þessi kóði sem að gerir á fyrir allt sé í fína. Hann er, og við sáum það raunverulega hér í kóðanum, að hérna er allt í fína, það er verið að slá inn hérna fjölda donuts og glasses, það er verið að rekna út einhver og skrifa út á skjáin, en hérna inn á milli er efurlega þetta sérstakatilvik og þá bara köstum við frábrigðin og látum einhvern annan grípa það til þess að meðhandla það. Þannig að við getum sagt sem svo að þetta try block, já, try blockin, hún inniheldur kóða sem við viljum prófa, that we want to try, en sem getur líka valdið einhverju vandamálum eða inniheldur einhver sérstök tilvik. Þannig að svona, þetta general format á try block er þannig að við erum með lykilorðið try, við opnum block og lokum henni hérna, neðst, við erum eitthvað kóða til að prófa og síðan eitthvað kóða sem að hugsanlega mun kasta frábrigði, en eftir það erum við eitthvað meira kóði og það er nákvæmlega það sem vorum með áðan. Við prófum eitthvað kóða hér, við athugum hvort að eitthvað óvenjulegt kom upp, þar að segja að milk sé minni 0 og eftir það erum við eitthvað kóða sem við bara viljum keyra. Og eins og ég nefndi áðan eða áður að ef að þetta óvenjulega tilvik mun eiga sér stað, þá mun kóðin á eftir frábreiðakastinu ekki keyra. Mikilvægt að gera sér grein fyrir því. Nú og til þess að kasta frábreiðinu, þá notum við svona frósetningu sem að, og við köstum um einhverju gildi, þess að við köstum einhverju sem er af einhverju tagi. Í okkar tilviki vorum við að kasta gildi sem var að taginu integer. Og stundum er gildi sjálft kallað frábrigði. En athugið það er hægt að kasta gildi af hvaða tagi sem er. Ekki bara int eða doppul, hægt að kasta tagi af taginu klasi, af klasatagi til dæmis. Það er mjög sveigjanlegt. Nú, það sem maður kastar, það fer frá einhverjum einu stað yfir einhvern annan. Þannig að í C++ er það þannig að þegar frábrigðin er kastað, þá fer flæðið raunverulega úr try blokkinni yfir einhvern annan stað. Það er að segja, try blokkin hættir keyrslu og cuts blokkin tekur við. Cuts blokkin byrjar að keyra. Og það er einmitt kallað catching or handling the exception. Og við getum sagt á íslensku að þetta grípa frábrigðið og meðhandla það. Tilbaki kóðan, hérna er frábrigðinu kastað, ef að það er til kóði sem að getur gripið það, eins og hér, og þá mun sá kóði keyra, en hvort sem að það er til kóði sem grípur það eða ekki, þá mun try blokkin hætta keyrslu. Þessi hluti af setningunum mun ekki keyrast. Að því að eitthvað ómunulegt, einhver ómunuleg staða kom upp. Nú, í þessari cuts block í mjölkudæmin okkar, þá lítur hún svona út eins og fall. Hún er raunvel ekki fall, en þetta er svona eins og falla skilgreining með parametr. Cuts og svo hérna parametr.
en parametrinni sjálfur er síðan eitthvað sem hægt er að nota sko inn í katsblokkinni. Hérna er til dæmis verið að skrifa hreinlega bara út parametrin e. En svo skulum við athuga það líka, ef að ekkert frábrigði, engu frábrigði er kastað, þá er náttúrulega mun katsblokkin aldrei keyra meðan að forritið er í geislu. Það verður, katsblokkin verður bara hugsanlega virk þegar að frábrigði er kastað. Og þessi parametri sem vorum að skoða, hann segir þá til hvers konar gildi er katsblokkin á að grípa. Í okkar tilviki í mjólkurdæminu þá var það integer gildi sem hún grípur. Og jafnframt þá höfum við þarna eitthvað parametri sem hefur eitthvað tiltekið nafn sem við getum þá nota til þess að vísa í kóðanum í katsblokkinni. Hérna erum við sem með int e. Þannig að það er ljóst að þessi tiltekna katsblokk mun grípa frábrigði af taginu int og það kallast e hérna þessi parameter og þá getum við notað hann hér í katsblokkinni til þess að reynilega bara gera hvað sem okkur dettur í hug við það. Í þessu tilviki bara skrifa það út. Nú, ég talaði áðan að hérna þessar tvær blokkir væru dálítið svipaðar og svona if-else setningum. Nú ef að allt saman er, ef allt er venjulegt, þá er bara hreinlega öll tvær blokkin keyrð. Allt í fína. Ef að frábrigði á sér stað, ef að frábrigði er kastað, þá mun katsblokkin vera keyrð. En stóri munurinn hérna á milli træblokkar og if-else setningar er að træblokkin, hún getur sendt skeytið, eins konar message, í einhvern sem að mun síðan meðhandla það. Að til einhvern sem mun meðhandla það, það er að sé inn í einhverja af katsblokkunum. Þannig að þýlendin til að segja þetta sé mun sveigjanlegra. Við getum sendt eitthvað message úr træblokkinni sem að síðan verður bara meðhandlað einhvern tíman af einhverjum öðrum, getum við sagt. Vegna þess að athugið það að þó að við höfum katsblokkina hér inni í eða strax og eftir træblokkinni, þá þarf það ekki endilega að vera þannig. Það mætti ímynda sér til dæmis að þetta væri fall hérna, þessi kóði, væri kóðun okkar hérna væri inni í falli og þá er því katsblokkin raunverulega fyrir utan fallið. Og það er vel hugsanlegt vegna þess að það getur einmitt verið eins og við sögum allra fyrst í fyrirlestunum að mismunandi forrit getur þurft að bregðast við frábrigðinu, þessum óvenjulegu tilvikum, á mismunandi máta. Og þess vegna væri eðlilegt að hafa katsblokkina fyrir utan fallið en ekki inni í fallinu. Nú, þannig að við, svona þessi grunn mekanismi til þess að kasta og meðhöndla eða grípa frábrigði er þannig að træblokkin inniheldur throw statement. Ef að frábrigði er kastað, þá hættir træblokkin keyrslu og catchblock er keyrð. Ef að hins vegar engu frábrigði er kastað, þá heldur bara kóðin eftir træblokkinni áfram, þar að segja kóðin sem að kemur á eftir katsblokkinni. Þannig að við förum aftur í forritið okkar. Við erum með træblokk hér og við erum með katsblokk hér. Ef engin óvenjuleg staða kemur upp hérna í þessum kóða sem er inn í træblokkinni, þar að segja engu frábrigði er kastað, nú þá mun kóðin í katsblokkinni aldrei keyra, heldur kóði sem kemur á eftir katsblokkinni, þar að segja þessi hérna. Þannig að katsblokk verður aldrei virk nema að kóði úr træblokk eða óvenjuleg staða komi upp í træblokk sem veldur því að frábrigði er kastað og tagið á frábrigðinu passar við tagið í katsblokkinni. Nú,
Ég sagði það áðan að tagið á því sem er kastað getur verið raunverulega hvað sem er. Það þarf ekki að vera bara integer eða dobbul. Og þess vegna er einmitt algengt að skilgreina klasa hvers tilvik innihalda einhvers konar upplýsingar sem að við viljum að catch-blokkin hafi aðgang að. Þannig í staðin fyrir að kasta einhverju gildi af svona einhverju grunntægi eins og integer og dobbul, þá getum við, þá er miklu algengar að kasta einhverju tilviki af einhverjum klasa. Og það svona gerir þetta líka sveigjanlegar til þess að í þeim tilvikum þegar maður þarf að hafa mismunandi leiði til að bregðast við mismunandi svona villu tilvikum. Ef við tökum dæmi um þetta, þá skulum við skoða svona það sem við getum kallað bara exception class. Og exception class er bara venjulegu klassi sem að vill svo til að er bara notaður sem svona exception class, eða frábrigðis klassi. Og skoðum við hérna display 16.3. Þá sjáum við hér í upphafi að við erum með klassa sem við köllum hérna NoMilk. Hann er með smíði, sjálfgefin NoMilk og NoMilk sem tekur einn parameter. Hann er með getval, getDonuts og private hlutir er hérna int count. Útfærslan er til dæmis svo að hérna getfallið það skila bara count, getDonuts skila count hérna og milk sjálfgefni smiðurinn hér neðst já, hann gerir ekki neitt. En smiðurinn sem tekur inn eina breytu, how many, hann segir bara count. Hann uppastillir count breytuna með how many. Nú á main, í main fallinu, þá eins og áður erum við raunverulega með sama kóða sem innan try blokkar og svo kemur catch blokk á eftir. Og heila eini munurinn hérna núna er sá að þegar við köstum frábrigðinu, þá köstum við ekki hérna donuts áður sem var inntak að breyta, heldur no milk donuts. Hvað í ósköpunum erum við að gera hér? Já, NoMilk er smiður, þannig að við erum að nota smiðin sem að tekur inn eina færibreytu, sem er Donuts. Þannig að það sem gerist þá raunverulega er að við smíðum okkur tilvik af NoMilk klassanum, uppastillt með fjölda Donuts og köstum því tagi, eða gildi af því tagi. Og enn og aftur ef allt er í fína, þetta frábrigði kemur ekki upp, þá bara keyrir þessi kóði hér fyrir aftan. Annars, ef að vill á sér stað, þá grípum við þetta gildi hérna og það er af taginu NoMilk og skrifum út hérna e.getDonuts. Það sem að getDonuts væri mitt bara að skila þessum count hérna. Þannig að sjáum við að sko virknin í þessu hér er þá nákvæmlega svo sama og virknin sem við sáum áður. Það segja ef ég opna hérna 16.3 þá ætti ég að fá nákvæmlega sömu virkni í þessu forriti vegna þess að við erum raunverulega hérna ef við förum tilbaka hvernig þetta var áður í 16.2 þá skrifum við út e hérna inn í catch-blokkinni þar sem e var raunverulega fjöldi donuts og við köstum fjölda donuts hér. Núna köstum við tilviki af NoMilk, smíðum það hérna og köstum því, tökum við því í catch-blokkinni og skrifum út e.getDonuts sem er einmitt fjöldi donuts. Þannig að þetta er nákvæmlega sami hlutur og áður. Hérna erum við bara að nota sérstakan exception klasa, bara til þess að sýna fram á að það sé hægt. Og ef við keyrið þetta, segir hérna 6 donuts og null number of classes. Þá sá fáum við með 6 donuts and no milk. Go buy some milk. End of program. Það er að segja, hérna kemur út 6. En svo skrifast þú donuts and no milk. Go buy some milk. Og svo fáum við þetta hérna. End of program.
Og eins og ég sagði áðan, þegar við keirum þetta, þá erum við raunverulega að smíða tilvik af no milk. Og það er því tilviki sem er kastað raunverulega. Og katsblokkin nota svo bara e.get donuts til þess að sækja fjölda donuts úr þessu tilviki. Nú, það sem að er gott átt að sjá líka, það er að tryblock getur kastað raunverulega fjölda frábreiða af mismunandi tagi. Hins vegar, í sérhverri keyslu, getur aðeins einu frábreið verið kastað. Það eru semst margir möguleikar á því að kasta frábreiðum, en í sérhverri keyslu verður alltaf bara einu frábreið kastað. Vegna þess að munið það í træblokk þegar frábreið er kastað, þá hættir kóðin að keyra í træblokkinni og katsblokkin tekur við. Og sérhver katsblokk getur aðeins gripið eina tegund af frábreiði. Hins vegar getum við verið með sko margar katsblokkir og þessi parametri sem við höfum séð í katsblokkinni, hann er samt ekki nauðsynlegur. Skoðum hérna 16.4. Það gerir það reynda bara hérna inn í codeblocks. Skoðum þetta hér. Hérna, svona til þess að sýna fram á að það sé hægt að vera með kasta nokkur sinnum eða nokkrum stöðum í træblokkinni, þá það er tilgangur um þessu dæmi og líka það geta kastað mismunandi tögum. Sko, hérna erum við með klas sem heitir negative number og hann er með sína smíði hérna og hann er líka með eitthvað message hér, private string message. Og svo erum við get message hérna á public hliðinni. Svo er hérna við með class divide by zero sem að raunverulega inniheldur ekki neitt. Já, stóntu tekið er það nú ekki alveg rétt að inniheldur ekki neitt vegna þess að hann hefur alltaf sjálfgefin smið. En það er það eina sem er í þessum klasa. Og síðan erum við með á main hliðinni, erum við með hérna integrate gem hatar og klingos og svo er eitthvað hérna double portion. Og aðalforritið segir hér enter number of gem hatar warriors, lesum það inn á skjánum, inntak straumnum, ef að gem hatar minn er 0, nú þá köstum við hér tilvikið af negative number uppastilt með gem hatar. Þá erum við að nota smíðin sem að tekur innafæri breytu og við ætlum að nota uppastilla þetta message skrifinlega með gem hatar sko útfæslan af þessum smið hérna hún er hérna fyrir neðan hér ætlaði að segja sjáum við hér negative number sem að tekur hérna einhvern streng og message sem er private beitan hún færð bara gildi af því sem er að koma hérna inn get message er náttúrulega bara að skila message sinu. Þannig við köstum tilvikið af negative number ef að gem hatar er minni 0. Nú svo er skrifast hérna út how many klingons warriors do you have. Já, lesum það á skjánum. Ef að klingons er minni 0, nú þá köstum við tilvikið af negative number klingons. Við uppastilt með klingons. Og síðan erum við með hérna, þannig að við getum sagt þetta er svona sérstatt tilvik hér og það einu frábreiði kastað. Hérna er annað sérstakt tilvik og öðru frábriði að kastað. Og hér kemur eiginlega þriðja sérstaka tilviki. Það er að segja ef að klingos er ekki svona sem 0, þá reiknum við hérna hlutfallið milli gem hatar og klingos. Annars vitum við það að klingos er sama sem 0. Þannig að ef það er ekki minni 0 og við vitum það er stærri en er sérst ekki sama sem 0, þá lítur að vera sama sem 0 ef við komast á annað borð hingað. Og þá köstum við sérstakri tegund af exception sem heitir divide by zero hér, sem er þá bara tilvik af divide by zero klassanum. Þannig er kallað á sjálfgefna smiðin. Síðan skrifast út, each Klingon must fight, og það er að segja ef að á annað borð ekkert af þessum
frábrugðum, einhver af þessum frábrugðum var kastað. Nú, síðan tökum við eftir hér að við erum með tvær kallblokkir. Önnur sér að grípa tilvik af negative number og þá skrifast bara not have a negative number í punktur get message. Það að segja, þá verður að nota get message meðlema fallið í klassanum negative number. Hinn getur grípið eitthvað tæinu til web zero og takk ég eftir að það ekkert engi parametri með en hann í sjálfu sér valfrjáls ef við þurfum á honum ekki að halda þá þurfum við ekki að skrifa hann þarna í hausinu á kallblokkinni og að því eina sem við erum að skrifa út hérna send for help. Þannig að þetta nefnilega dæmi sýnir það að við getum kastað eins mörgum frábrugðum við viljum inn í træblokk og við getum kallað eða grípið mismunandi tegundir af frábrugðum. En það sem er mikilvægt átt að segja á að aðeins einu frábrugður að kasta sér hverju sinni í keislunni sjálfri. Við skulum aðeins sjá þetta í keislu. Enter the number of gem hatar warriors. Ef ég segi hérna 6. How many Klingons warriors do you have? Segjum 2. Þá stendur each Klingon must fight 3 gem hatar. End of program. 6 deilt með 2 er 3. Þarna var ekkert sérsta tilvik eða ómögulegt sem kom upp. Ég var með positive tölu bæði fyrir gem hatar warriors og Klingon warriors. Allt í fína. Það þýtti þannig að líka að kallblokkirnar eru ekki virkar. Hvorugu þeirra. Og það skrifast bara út í lokin end of program. Og hérna stendur each Klingon must fight portion gem hatar sem sagt each Klingon must fight 3 gem hatar í okkar tilviki. Nú skulum við prófa að sjá hvað gerist ef eitthvað óvenlegt gerist í keislunni. Segjum ég seti hérna 0. How many Klingon warriors do you have? 6. Nú, þarna kom ekki dómanlegt upp. Það vegna þess að ég gerði eiginlega mistök. Ég ætlaði að láta eitthvað ofanlegt koma upp en það gerðist ekki vegna þess að það er tjekkað hér hvort að gemhattar sé minna 0 en ekki sama sem 0. Ég verði að prófa þetta eiginlega aftur. Segjum mínus 1. Hvað gerist þá? Ég þá er strax hérna þetta er trú, það þýðir það að frábrigðinu hér kastað, það búið til tilvika negative number og þar sem að frábrigði kastað, þá mun kóðin sem á eftir kemur ekki vera keyrður. Það grundvallar hugsunin með því að kasta frábrigðinu. Svo spurningin, grípur ykkur þetta frábrigði? Já, það vill svo til að þessi kallblokk hér með getur grípið negative number frábrigði eða frábrigði á tæinu negative number. Og þá skrifast út cannot have a negative number of e.get message sækir messages sem að við sem við uppastiltum þetta negative number object með þar sé gem hatar. Og þá skrifast út cannot have a negative number of gem hatar og end of program. End of program kemur hér þar sem keyrt eftir kallblokkirnar. Við getum prófað aftur að láta reyna á einhver önnur frábrigði þar að segjum að þetta sé plus en þetta sé mínus, Klingon. Nú þá fáum við náttúrulega svipað message, það að segja það er þetta sem er trú og þá er kastað tilviki af negative number núna uppastilt með Klingons og þess vegna þegar kallað hér á e.getMessage þá skrifast út Klingons hér. Nú ef við að lokum látum reyna á þriðja frábrigði það að segja að það komi upp hérna divide by zero þá getum við sagt já, við erum með 6 svona gem hatar en við erum með 0 Klingon warriors þá kemum við bara hérna send for help, end of program send for help, akkur það vegna þá köstum við tilviki ef divide by zero, það því það þessi fyrirkallblokk getur ekki gripið það vegna þess að hún getur engangur gripið tilvika negative number en þessi kallblokk hér, hún henni er ætlað hennilega að grípa tilvika divide by zero og við það fylgdi engin parametri hér þannig að við erum ekki að prenta neitt hérna út það eina sem skrifast út er send for help og svo að lokum kom hann end of program
Þannig að þetta gefur okkur svona fyrsta yfirlit yfir, að segja, grundvallar atriðin í tengslum við frábriði. Og látum þetta þá duga í bíli.